Astu Rama Siwa. Om Awighnam Astu Rama Siwa. Tiga. Bapa jani manuturang Uduh, Déwa, Déwa, pianak bapa sayang anak duka. Dinané ané jani bapa pacang nuturang masatua arepé kapining I Cening Bagus. Apang jua Cening manggihin. Sakéwala sakondén bapa pacang nglantur matutur-tutur, nyatuayang kapining ragané Déwané, kadi nyén Déwa, minehin, nyelehin, nyeliksikin daging, daging satuané nepetona cening. Satuannya Sang Cangang. Yén indik satua ané pacang tatasang bapa, tuah tusing ada lén tekéning carita cangkaké nyata jenengan. Nika daya mapisadu. Caritayang bapa nglanturang. Ritatkala I Cangak corah, ditu lantasan ipun ngarancana pacang nika daya sané jelé-jelé. Non, mapineh lantas ipun I Cangak pang kéngkén kuda ritatkala ipun madaya corah, sida lantasan dayan ipuné kaengkebang, tusing katangehang olih sané pacang kauluk-uluk. Gampil kanti apang sida ngamolihang. Apik penipun I Cangak ngampilang daya upaya corahnyané. Tetujonnyané tuah tusing ja ada lén daya corah ipuné mangda prasida ngenénin, mangda prasida nguluk-uluk. Ngawit bapa. Manuturang Uduh Déwa, Déwa pianak bapa sayang, anaké buka I Déwa. Ané jani bapa pacang makinkin, lantur pacang nyatuayang. Nah. Sedih mamineh. Ngawit nyongkok raris ipun I Cangak di duur batu lempeké, di duur telagané. Mapi-mapi ipun sedih, mapapineh-pineh ditu muntul raris baong ipuné. Kénkén jani ban madaya. Bilih ipun mapineh-pineh nguntul luung baong ipuné. Marasa-rasa sakadi anak sedih ditu raris ngarancana mamineh-mineh kawéntenan ipun I Cangak. Bene abang bakat juk. Ané dalem ben I Cangak ngenehang. Wah, tusing ja ada lén upayané mangda prasida béné sané wénten ring sakancan telagané totonan sida raris kaamah, sida raris kajuk olih I Cangak. Di telagané apang telah. Ben kabatek loban manah ipun I Cangak. Ngarancana raris ipun sumangdéné sakancan béné, sakancan isin telagané apang sida telah antuk ipun. Nah. Saka bedi sidan awaké ngamah. Naping kalihnyane mamanah raris ipun sumangdene sida lantasan sawai-wai, sadina-dina katagok bene punika kaamah olih ipun I Cangak. Malahan jani Upayang. makelo lantasan mapineh-pineh ipun I Cangak ditu di duur batu lépéhé. Ngawinang seduk raris basang ipun masih tondén ipun nepukin bé. Kéto mawinan ngawé raris ipun daya upaya makeber, raris ipun ngindang ka telagané sané lénang sambil ipun nuptupang daya corahnyané. Jani Ngrepet rasa seduk basang ipun I Cangak sambilang ipun makeber. Pakeberan ipuné képét, képéh, képéh. Kancan ipun sida raris nepukin telaga ané lénan. Ngalih ditu ngosénin lénang. Mapan di tongosé ané tongosipun mapineh-pineh tusing lantasan ada bé bani nengok. Ento té mawinan majalan raris makeber raris I Cangak ngungsi tongos telagané ané lénang kéto nyén bapa nyatuayang kaping cening. Béné apa tusing tau. Ri sajeroning I Cangak makeber, ngalih lantasan telaga ané lénan malih ipun ngawiwéka naya corah pang sida raris kawéntenan déné makejang ané ada di telagané ané dalem totonan tusing ja nawang dayan ipuné corah. Alusé ya manuhin ya. Ngrikit lantasan rasa di keneh ipun I Cangak, disubané lantasan ngelah éka-éka daya ané corah, pacang ngalusin béné, pacang ngasih-ngasihin béné, pacang ngamanuhin béné malu, kéto rancananipun I Cangak. Seger badi musti iya. Nyasantaba. Yéning suba makelo lantasan béné kalusin, yéning suba makelo lantasan béné manuhin, sinah pacang mabalik keneh ipun i bé makejang. Yén suba manuh béné makejang, sinah élah ban iraga ngupa daya, kéto nyén isin keneh.